بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne e nou terminn sapit lor tawadu, limilite de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Hadith 341. Imam Tirmidhi, rahmatullahi alayhi, raporte: حدثنا إسحاق بن منصور، حدثنا عبد الرزاق، حدثنا معمر، عن ثابت البناني، وعاصم الأحول، عن أنس بن مالك، donc Sayyidina Anas radiyallahu anhu raporte, أن رجلا خياطا دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ki enn dimoun, enn tayer, finn invit Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pou manze. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn aksepte e finn al manze kot li. Donk, sa montre nou, la, li mansionn enn dimoun ki enn tayer ki normalman enn dimoun sinp, lapopilas, kouma nou dir. Alor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li sef deta, li, li pli gran ki ena, li finn aksepte, donk, invitasion mem sa. Savedir, la, lexanp la, li montre nou enn dimoun ki sinp, de laklas mwayenn. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn al manze kot li. Kouma li ti al manze kot boukou bann lezot dimoun? Nou trouve li aksepte invitasion de bann dimoun, mem bann esklav, zot asiz anba, a mem lesol, zot manze, donk, san okenn problem. Alor, فقرب منه ثريدا عليه دباء. Finn prezant devan li tharid. Nou ti aprann an detay dan bann hadith ki nou lir avan dan Shama'il. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann manze ki ti pe manze, ena tharid. Tharid, se enn manze dan lekel ena dipin, ena laviann, avek ena bann lezot kiksoz, bann legim, par exanp. Dan sa ka la, isi, nou pou trouve ena dubba, li melanze dan enn lasos. Mo pa konn so ekivalan azordi, dan nou bann kari, nou pa met dipin normalman, me laba, sa lepok la, nou trouve nou met dipin. Zot ti pe met dipin. Alor, posibleman, zot dipin pa ti parey kouma pou nou. Apre, so konsistans ti diferan. Apre, dan manze la limem, kapav dipin la ti pe fer bien, ouswa kapav osi ti pe met dipin pou fer li vinn boukou, pou fer li gagn konsistans. Nou rapel zistwar nou briani isi. Briani dorizinn, si ou al dan lezot plas, ou manz briani, pena pomdeter ladan. Ena zis laviann avek diri, avek bann zepis. Alor, ki manier pomdeter finn rant ladan? Kan finn rant Moris, alor, dimoun ti mizer, donk laviann ti vinn inpe mins, donk, inn azout pomdeter pou li azout dan konsistans, dan volim. Alor, lerla sa, malgre ki nou gagn boukou laviann aster, pomdeter la inn reste, parski dimoun kontan li. Alor, donk, tharid, se enn manze ki fer a baz de laviann, dipin, avek enn legim ladan, donk dubba, par exanp. Alor, dubba ki ete sa, sa osi nou finn trouve, se tou seki tom dan lafami de bann gourd, kouma nou dir an angle, bann cucurbitacées an franse. Bon, ladan mem nou gagn ziromon, nou gagn patison, kourzet, kalbas. Dan sa fami la, sa kalite legim la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kontan manze. E nou lir dan bann lezot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, dan sa pla la, li ti pe rod sa bann morso de sa dubba la, sipa ziromon, ouswa kalbas, ouswa bann lezot ki parey koumsa, li ti pe rod sa, li ti pe manze, parski li ti kontan manz sa. Lerla, فكان، قال, alor, Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu dir, فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأخذ الدباء. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe pran sa dubba. Donk, li ti pe rod li dan lasiet la, li ti pe manze, li ti kontan manz sa. وكان يحب الدباء, parski li ti kontan manz sa. قال ثابت, Thabit, enn parmi bann narater, rahmatullahi alayhi, li dir, فسمعت أنسا يقول, li dir, mo finn tann Anas, radiyallahu anhu, dir, فما صنع لي طعام أقدر على أن يصنع فيه دباء إلا صنع. Anas bin Malik, radiyallahu anhu, finn obzerv bien ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontan. Li trouve ki li kontan sa dubba la. Mo pe dir dubba, mo pa pe tradwir, parski mo pa kone si mo pou dir ziromon, ouswa kalbas, ouswa kourzet. Donk, nou konpran ki kalite legim sa. Alor, li trouve ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontan sa. Ki li fer? Li dir, dan ninport ki manze apre sa, dan ninport ki manze ki mo finn prepare, ki finn prepare pou mwa, si kapav met dubba ladan, mo ti pe mete. Ninport ki manze dan lekel li kapav inkorpor dubba, li pou met li. Kifer? Akoz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kontan. Donk sa montre nou, Rasoul, bann sahaba radiyallahu anhum, zot Kan zot kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot esey fer parey kouma li otan ki posib. E zot kone ki ena bann sazes, bann trezor kase ladan, ki fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer sa. E biensir, zot fer li par muhabbat pou gard so sunnat. Alor, hadith koumsa ki resanble sa, donk nou finn lir avan. Donk ladan osi nou trouv limilite de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kouma li manze la, bann lerwa pa manze koumsa. Asiz ansam avek dimoun, bann dimoun komin manze. Alor sa, sete kotidien de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Prosin e dernie hadith dan nou sapit, hadith 342, Imam Tirmidhi, rahmatullahi alayhi, raporte, حدثنا محمد بن إسماعيل. Muhammad ibn Ismail, kisannla sa, rahmatullahi alayhi? Se Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Bukhari, se Imam al-Bukhari, rahmatullahi alayhi. Donk, nou pou trouve ki sa bann muhaddithin la, ena finn raport depi lezot. Donk, Imam Tirmidhi, li'nn gagn enn hadith raporte depi Imam Bukhari. Donk, dan lasenn de transmision, nou ena sa bann gran la. Alor, li dir, حدثنا عبد الله بن صالح، حدثنا معاوية بن صالح، عن يحيى بن سعيد، عن عمرة قالت. Amra, kisannla sa? Se enn madam ki ti apel Amra bint Abdurrahman bint Saad ibn Zurara. Li ti dan o servis de Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha dan so lakaz. E donk li, etan done ki li ti dan sa pozision la, li finn gagn lokazion raport boukou bann hadith depi Sayyidatuna Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha. Donk, lexanp isi, li raporte, li dir, قيل لعائشة رضي الله عنها. Enn dimoun finn demann Aisha radiyallahu anha, ماذا كان يعمل رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته؟ Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki ti ena labitid fer dan so lakaz? Trouve, ankor enn fwa, nou soulign linportans de Aisha radiyallahu anha. Hein, otan zenn, li finn marye, li finn vinn dan menaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou finn gagn enormeman de hadith depi li. Enn parmi bann oulama, dan bann sahaba radiyallahu anhum. Donk, ena bann dimoun ki ti marye avek Rasoul sallam, zot ti deza aze. E zot pa finn ena kapasite retansion sa, kouma dir, sa kapasite a oulama ki Aisha radiyallahu anha ti ena la. Alor li, depi boner, li finn vinn dan nika Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e nou finn gagn enormeman, enormeman konesans avek li. Sirtou bann konesans ki prive dan lakaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Bann lezot sahaba, bann misie, par exanp, pa ti pou kapav raporte, donk li, li finn raport sa. Alor, dimoun dimann li aster, hein, kestion bien pertinan, bien poze a dimoun ki bizin, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer dan lakaz. قالت: كان بشرا من البشر. Dan enn fraz, li anglob tou. Li dir, li ti enn dimoun parmi bann dimoun. Enn dimoun parmi bann dimoun, hein, jawami'ul kalim. Hein, nou konpran boukou zafer ladan. Kontex montre nou ki enn gran sef deta, e nou, nou kone, nou mousalman kone, pli gran ki zame finn existe lor later, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li, li ti bizin pli ot ki tou, li ti bizin viv dan pli gran sato ki tou, li ti bizin ena enn plas pli elve ki tou, tou dimoun ti bizin a so servis. Selman, kouma li ti ete? بشرا من البشر. Enn imin parmi tou bann imin, enn dimoun parmi tou bann dimoun. E literalman, hein, dans tous les sens du mot, parmi tou bann dimoun, vremem li parmi tou bann dimoun. Li pa dan enn biro par la, dan enn plas par la, kot li fer zis enn kalite travay, si ou bizin li, ou bizin al pran enn randevou, ou bizin atann 4, 5 zour, la osi, pa sir pou zwenn li, kan ou zwenn li, enn ti moman. Non, nou trouv bann deskripsion. Kan dimoun la pa leve, li, li pa leve. Alor, li fasilman aksesib, e enn dimoun parmi tou bann dimoun, savedir li azir dan so lakaz parey kouma tou misie ete, li pa pou dir, "Sipa mwa, mwa enn sef deta, mwa. Mo pa pou gagn letan fer sa. Mo pa pou gagn letan fer, sipa fer enn ti netwayaz. Mo pa pou gagn letan get mo linz momem." Ena dimoun, ena misie, ki grander li ena, nanye li pena. Selman li donn li grander, li pa pou kapav repas so linz, li pa pou kapav donn enn koudme dan lakwizinn, li pa pou kapav fer nanye, dite la enn tigit fre, li pa pou kapav sof li. Mank enn tigit disik ladan, li pa pou kapav met li, me li pou dir boukou zafer. Enn ti travay lakaz li pa pou fer, parski li, li dir sa travay madam sa. Li vre ki sa bann zafer la, li rezerve a madam, me selman sa pa vedir ki misie bizin pa fer nanye. Ena misie, li pa fer nanye parski li pa kone. Sa osi li pa bon, li bizin fer enn ti zefor. Ena misie pa fer nanye parski li vreman, li telman, telman, telman fatige, so travay difisil andeor, li gagn-pin de lafami. Ok, non, ena misie li pa fer nanye kifer, parski dan so mantalite, se ki mwa, mo pa sipoze fer sa. Misie pa fer sa. Li santi li degradan pou ki li al lav enn lasiet, pou Pou ki li pas enn kout balie, pou ki li donn enn koudme dan lakwizinn, pou li donn enn koudme ek bann zanfan. Li santi li degradan. Sa se enn move mantalite, se khilafu sunna. Lekontrer sunnat, se enn move mantalite. Si enn dimoun ena sa dan li, alor li bizin gagn traka. Li bizin gagn traka pou so lakaz, pou so menaz, e li bizin gagn traka sirtou pou so din, parski li pe devlop bann, li pe adopte bann mantalite ki kontrer a sunna. Alor, enn ti zefor, enn ti prezans dan lakaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti ena enn ti prezans dan lakaz. Pa enn ti zefor ki li ti pe fer. So kotidien sa li. Alor, so kotidien, nou kontign dan deskripsion. Kana basharan min al-bashar, yafli thawbahu, li ti pe okip so linz. Alor, yafli, se enn mo ki boukou deskripsion rant ladan. Premie tradiksion ki dimoun pou done la, pou trouve, yafli vedir li tir bann lipou depi dan so linz. Alor sa, tradiksion literal ki boukou bann tradikter mete, ki pa bon. Nou pa kapav servi sa kalite tradiksion la pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki ena lipou dan so linz. Bon, ena enn zafer ki apel qummal, se enn ti bebet, kouma lipou koumsa, ena petet dan mem fami, kalite linz ki zot ti pe mete sa lepok la. Alor, dimoun ti pe gagn sa. Sirtou li vini kan dimoun la, li'nn met linz la boukou letan, ena bann selil, ena petet dimoun la, li transpire, ena bann bakteri ki devlope. Ou kone, kan dimoun transpire, gagn bakteri, donk lerla gagn sa bann ti bebet la. Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena sa? Kestion la mem pa poze. Si enn mousalman pou dir, ouswa pou panse ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena sa kalite kiksoz la dan so linz, abe sa dimoun la, li pe diminie Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Se enn tre move zafer. Alor, nou pa pou tradir li par li ti pe rod lipou dan so linz. Nou pou tradir li par li ti pe dres so linz. Par exanp, enn dimoun so linz ki kapav ena. Sirtou dan lepok ki ti ete, ti ena boukou vezetasion. Si nou, nou met, mwa, mo met sa sorb la la, mo al enn tigit dan zardin, mo al kas enn zafer, kan mo sorti, mo pou trouve enn ta bann tipti, tipti zafer inn kol lor la, bann tipti fler, bann ti zafer ki kol lor la. Lerla ki mo fer, bizin tap tap li avek lame. Posibleman sa, posibleman ki, kan, ou kone kan ou ena montir, kan ou ena seval, kan ou ena bann lezot montir koumsa, sa bann zanimo la, zot bann pwal, li tonbe, dimoun ki ena sat mem trouve. Sat la pou mars lor so sofa, sa bann pwal la pou tonbe. Parski zanimo la, so zafer normal sa. Sa pwal la, li tonbe, li resikle sa. Posibleman, ena bann zafer koumsa, parski li ti pe mont bann montir. Ouswa, si nou pou al lor qummal, savedir seki apel lipou la, sertin oulama finn esey explik li koumsa ki, bon, apre ki zot bien fer konpran ki nou pa gagn drwa pans ki kapav ena bann zafer dezagreab koumsa lor li, me kapav sorti depi lezot dimoun vinn lor li. Alor, sa osi kapav ena, kapav enn zour li finn trouv sa, inn sorti kot lezot dimoun, inn vinn lor li, alor li finn netway sa. Pou montre nou ki mem sa kiksoz la, li ti pe fer. Dimoun ki fer azordi, misie, hein, misie, dan lakaz. Kan tir sa linz la, la, madam so zafer sa. Limem li gete ki li pou fer, kouma li pou netway li, kouma li pou. Fode ki apre linz la revinn devan li tip top, pena enn pli ladan, pena, right? Sa kalite la, boukou misie, zot mantalite ete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki montre nou? Li montre nou ki limem, si ena pou netway linz la, limem li netway li. Li pa ti bizin netway so linz, so transpirasion ti pe santi parfin misk, ti pe santi parfin roz, sallallahu alayhi wa sallam. Donk, li, so linz, li ti extraordiner, donk so linz osi ti extraordiner. La, li pe montre nou, kouma bann oulama dir nou, ta'liman lil umma, pou montre ummat, pou ansegn ummat. Ena dimoun finn explik, ena oulama finn explik sa zafer, sa mo la, yafli thawbahu, kouma li ti pe rakomod so bann linz limem. Sa se enn lot bon tradiksion ki nou kapav mete ladan, enn lot posibilite, se ki, si linz la inn desire, li rakomod li limem. Li pa kit li, kouma dir, sa travay madam sa. Alor, li rakomod li limem. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou lexanp parfe. Alor, sa misie ki li, li pou panse ki li, li tro ot, li, misie, li pou santi li degrade dan so grad misie. Li pou santi, pa kone mwa, mankman dan so virilite, ouswa enn mankman dan so stati, alor li bizin reviz so mantalite lor la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pli gran misie ki zame finn existe, li, li montre nou. Limem, hein, real man, ki ete sa? Se limem li fer travay lakaz, limem li okip so linz, limem si ena pou rapiese, li rapiese limem. Hadith la kontigne, wa yahlubu shatahu, e so ti zanimo, savedir mouton ouswa kabri, ki donn dile, parski zot ti pe bwar dile kabri osi, le de sev, par exanp. Donk, limem li ti pe al tir dile. Limem li ti pe al tir dile avek kabri la. Donk, mem ziska sa kalite travay la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem li ti pe fer. Li pa ti pe konsider okenn travay kouma degradan, abesan. Okontrer, kan nou get sa, ena enn zafer pou rakomode dan nou linz, ena enn ti netwayaz pou fer, ena enn, bizin okip linz enn tipe dan diferan fason, bizin rakomode, bizin al tir dile, nou pa pou tir dile dan vas, dan kabri azordi, parski nou pena. Me seki ena zanimo, si ou kapav tire, fer li avek lintansion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer sa. Ena enn travay pou fer lakaz, premie zafer, get sa, nou model, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer sa, les mo fer li, pou swiv li, pou fer parey kouma li. E benefis ki gagne ladan, premie benefis, gran benefis sunnat, sa lalimier ki ena ladan la, extraordiner, ena rekonpans boukou, e benefis dan ou lakaz. Dimoun la, biensir, li pou amenn barakat dan so lakaz, dan so koup, ainsi de suite. E dernie, li dir, wa yakhdimu nafsahu, la osi, enn term pou anglob tou zafer. Li donn nou kelke lexanp, apre li donn enn jawami al-kalim. Enn term ki anglob tou zafer, yakhdimu nafsahu, he helps himself. Li met li a so prop servis. Ena kiksoz pou fer pou li, ou pa pou tann li pe dir, "Ey, fer sa pou mwa. Ey, amenn sa pou mwa." Sa, omwin, se enn reket, ena dimoun ki li fer. Li koumans par blame. "To pa'nn amenn sa pou mwa, depi kiler mo pe asize, mo pe atann, pena personn pou," konpran la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn montre nou lekontrer. Inn montre nou, yakhdumu nafsahu, li met limem a so servis. Ena kiksoz pou fer pou li, li fer li limem. Biensir, bann sahaba, radiyallahu anhum, so bann madam, zot ti pe atann kan zot kapav gagn enn lokazion pou met zot a so servis, par exanp. Nou pran lexanp de Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, radiyallahu anhu. Ti pe pran savat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti pe gard avek li, ti pe met dan so lame. Kan li bizin mete, li met li devan li, li met li, kan li tir li, li pran li avek li. Se pa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dimann li pou fer sa. Me li, li ti kontan fer sa, par muhabbat. Li ti pe amenn delo pou li fer wazou, tousala. Me selman, li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, otan ki li kapav, sirtou dan so lakaz, vizavi so bann madam, alor, yakhdumu nafsahu, li ed limem, li met limem a so servis. Donk, enn parantez nou ouver ladan, enn madam, so travay lakaz, so responsabilite devan Allah subhanahu wa ta'ala, hein, qada'an, se pa kwi manze, se pa netway lakaz. Si manze pa'nn kwi, si lakaz pa'nn netwaye, se pa madam la ki responsab, se pa li ki gagn pese. Misie la so responsabilite sa. Hein, misie la so responsabilite sa. Sa, nou dir li zis pou tir sa fardo la, ki malerezman boukou dimoun, pa zis misie, me belmer, boper, tou mete lor madam la, kan inn marye pe vini la, koumadir enn servant, enn esklav pe vini. Non. So responsabilite li lot. Me selman, anmemtan, nou pou dir, sirtou bann madam, ki sa travay la, si ou pa pou fer li, koumadir, met li koumsa ki by default, li so travay sa, travay dan lakaz. Pran li oumem. Fode pa enn madam aster la, li asize, li dir, "Non, be, misie la so responsabilite sa, ale, aret mwa asize, mo pa pou kwi zordi." Pa rezonn koumsa. Parski misie la, li, li bizin travay pou amenn, hein, pou enn gagn-pin, pou amenn rizq dan lakaz. Me lakaz la, madam la so teritwar sa. Donk, anmemtan, nou pou dir a madam la, ou teritwar sa, okip ou teritwar. Misie la, li pou donn ou enn koudme otan ki posib, me okip ou teritwar. Donk, koumsa, nou pran li dan enn fason pou fer enn balans, pou ki pena bann ekse ni dan enn kote, ni dan lot kote. Donk, nou finn trouve atraver sa limilite de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Limem, hein, yakhdumu nafsahu, samem dir tou. Pli gran sef ki zame finn existe, limem li met li a so servis, li pa pou rod enn esklav pou vinn fer travay pou li, limem li fer so bann zafer, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou limilite, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, e tir larogans, tir bann move mantalite, tir bann panse otenn dan nou latet, tir larogans, tir lafierte, pirifie nou leker, nou lespri depi sa bann kiksoz la, e met limilite ladan, met bann kalite ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, finn ansegn bann sahaba, e fer ki nou raprose avek li. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim.